Otra entrega más de Hispano Spa Entrepreneur. Recuerden darle me gusta, síganos en nuestras redes sociales, Hispano Spa Entrepreneur, Supermercado de la Estética, AD Skin Institute, Frank Contreras, Aquí como todos los días. profesor Evelyn González. Vamos a estar hablando de un tema que a la profe le encanta y que nada, vamos a hablar de postquirúrgico. Bueno, sí, en esta nueva entrega vamos a hablar un poco de todo lo que tiene que ver con los postquirúrgicos. Un tema un tanto controversial porque generalmente lo hacemos desde una visión y aquí entra mucho la parte de la medicina, entra mucho la parte de la formación. Bueno, es medicina. Un postquirúrgico es medicina. Es medicina porque el médico cirujano, que vamos, a saber que el mundo de la cosmetología, de la estética está dividido, por ejemplo, lo dividimos en tres áreas, tres renglones, que son una parte que son los especialistas, una parte que son los médicos estéticos y la otra parte que es la cosmetología. Y este mundo de la cosmetología lo han seccionado tanto, que si asistente, que si esto, que si aquello, y al final tú como que no sabes cuál es la función de ninguno. Tenemos muchos años en esta labor, en esta profesión, en este mundo. Y una parte que a mí me apasiona, y tú lo sabes, lo sabe Fran, y lo sabe todo el que me conoce. A mí me apasiona la anatomía, pero lo que más me apasiona es la fisiología. Sí. El por qué, El para qué. Es lo que me da respuesta a todo lo que yo hago. Entonces, generalmente los postquirúrgicos, la gente se va directamente a hacer lo que sería el drenaje linfático o utilización de... ahora mismo están usando hasta cavitación en un postquirúrgico. Es un abuso. Y radiofrecuencia, que ya es demasiado. Es mucho. Entonces, el médico tiene una idea de cómo quiere esa silueta, porque sabemos que hay diferentes tipos de procedimientos, lipotransferencia o lipoescultura, la abdominoplastía, blefaroplastía, rinoplastía, o sea, hay muchos procedimientos que se hacen y nosotros tenemos que saber cómo hacerlo. ¿Me iba a hacer una pregunta? Sí, no, que... No, yo tengo como 4 ya, lo que pasa es que quise interrumpir. No, lo que sucede es que también hay una radiofrecuencia específica que se utiliza, pero estamos utilizando radiofrecuencia tripolar y de esa radiofrecuencia que no son las indicadas para trabajar en postquirúrgico. No, porque en podcast anterior hemos dicho que lo que tenemos que usar como aparatología en un postquirúrgico inmediato sería la monopolar o la diatermia capacitiva. Esa es la que tenemos que usar. Los ultrasonidos están indicados, están contraindicados en un postquirúrgico inmediato, aunque muchas personas, cuando he hablado con ellos, me dicen que depende de la escuela de formación de la cirugía, que indican entonces los ultrasonidos. Bueno, lo que sucede es que el cuerpo humano tiene una sola fisionomía y ahí no hay escuela. Esa es la única. Ahora, yo creo que también hay personas que erróneamente la han entrenado de una forma y siguen esa escuela y siguen enseñando a más personas para adelante con ese error. Se parece a un cuento que tú me hiciste una vez de la persona que hizo a Sol una pierna sí. que cortaba la punta de la patica y no sabía por qué lo hacía. Entonces fueron donde la mamá y la mamá lo hacía igual y la abuela lo hacía igual y resulta que la tatarabuela lo hacía así. ¿Por qué? Porque no le cabía. Porque no le cabía el oro, entonces lo cortaba, pero ya no sabían el por qué. Entonces muchas personas tienden a hacer cosas que no saben el por qué o no buscan el por qué. Realmente para eso vamos a tener quizás otro podcast en el que vamos a ver toda esta aparatología, por ejemplo la cavitación versus los ultrasonidos,
dónde ellos Que se son unen y dónde se diferentes. separan, pero que son totalmente diferentes. ¿Cuándo yo puedo usar el ultrasonido? En un postquirúrgico a las 4 semanas si hay fibrosis. Hablemos entonces un poco de lo que es la mayor controversia que tenemos. ¿Cuál es? El drenaje linfático manual. Cuando yo hablo de drenaje linfático manual, tengo que irme necesariamente y forzosamente a saber la anatomía primero, que me hable de la ubicación, de dónde están todas las cadenas ganglionares, de todo lo que es el sistema linfático, de qué es la linfa, de la prelinfa, pero ¿qué es la matriz extracelular? Que la tienen todos los aparatos y sistemas de diferentes formas, pero que la piel per se tiene una que está situada a nivel de dermis papilar. Okay. Pero ahí es donde se da todo ese intercambio celular y ella tiene una función vital, o sea, ella es la que mantiene la homeostasia, el equilibrio, pero también cicatriza, regenera, un sinnúmero de cosas. Es maravilloso. Ahí están los proteoglicanos, glucosaminoglicanos, ahí están sales minerales, proteínas, el plasma, la prelinfa, o sea, estamos hablando de que eso es como el océano. Exacto. De nuestro cuerpo, de una parte de nuestro cuerpo. Entonces, cuando hacemos un postquirúrgico, generalmente la gente dice, no, hay que traerlo todo hacia la cisterna de Pequet. Pero eso tenemos que ver el sistema linfático que está ubicado dentro de dos, uno superficial y uno profundo. El sistema superficial es el que va a colectar toda esa linfa, todo ese excedente que está porque se ha roto. Digamos que el sistema linfático es como una red de conducto, sí, de un acueducto o de unas vías de tránsito por donde van a transitar todos los carros, así más o menos verlo. Sí. El sistema linfático trabaja en colaboración con el sistema circulatorio. Él ayuda básicamente al sistema circulatorio, pero a la circulación menor, la venosa, la de retorno. Entonces él trabaja con toda esa parte. Entonces, cuando yo estoy trabajando también en la parte linfática, al mismo tiempo estoy trabajando con una venosa y estoy trabajando con una arteria que siempre van de la mano. Siempre están juntitas ahí las tres. Sí, el sistema linfático siempre está, va a ir de la mano entre una arteria, una vena y él va a estar. Entonces, siempre va a haber una arteria, una vena y el sistema y el capilar linfático. ¿Qué pasa? El sistema linfático no, a diferencia del sistema circulatorio, no tiene el corazón que bombea la sangre, que ayuda. El sistema linfático necesita del movimiento de las arterias, del movimiento de nuestro cuerpo, de los músculos, por ejemplo el diafragma, también la respiración, para él poder trabajar. Pero él se encarga de recolectar toda esa sustancia que las venas no pueden trabajar. Y él es como un filtro en el que van a llegar todos esos excedentes y él va a determinar quién sale del organismo y quién se queda. Hasta ahí vamos claro, ¿verdad? Totalmente. Entonces, cuando el médico hace esa operación, la gente dice generalmente, no, porque él le deja 2 hoyitos. Sí. O le dejó un hoyito, 3 hoyitos, 4 hoyitos, para que por ahí saquen el líquido. Pero no lo dicen solamente las personas que lo hacen, lo dicen también los médicos. Ok, yo tengo amigos en Miami que son cirujanos plásticos, que ellos no dejan por ningún lado inclusive no tienen ni draining. Es que ahora las últimas tendencias que hay en cirugía es ya no dejar el drain. Porque, no sé si tú recuerdas que antes cuando tú sufrías una quemadura, te quitaban la piel. Ya no. Te quitaban la ampolla y te quitaban la piel. Ya no. Ya te lo dejan. Porque ellos saben bien que ahí está la cascada de la cicatrización, ahí está todo el líquido que necesita para cicatrizar. ¿Me entendiste? Claro que Entonces, ¿qué es lo que pasa cuando yo llevo todo ese líquido y lo saco? ¿Qué tú crees que yo estoy extrayendo del cuerpo?
la matriz extracelular. Yo estoy sacando del cuerpo todos esos nutrientes, todas esas proteínas, todas esas células que la piel necesita para recuperarse. Otra cosa, también le hacemos como si fuera un masaje de reducción, cuando ya el médico se supone que quitó la grasa que tenía que quitar. Profe, para que no queden fibrosis, para que no queden grumos. No, porque vamos a ver, tenemos que comparar esto, imaginarnos que la piel, yo digo siempre como un cerdo cuando lo están... Aceleraron. Ay, no. Y la gente... Tan buenos que son. Y la gente cuando se quita la faja, siente que la piel se le va, porque queda. Entonces, ¿qué es lo correcto? Que esa piel no se movilice, sino que se haga ese drenaje superficial que tiene que ser. Yo te hago una pregunta, Antonio. Y cuando pasan los 10 días, los 12 días que cicatriza, ¿por dónde entonces vamos a sacar los líquidos? O tú tienes mucho hoyito, como yo siempre digo, es que a lo mejor fuimos como Bob Bunny, tú has visto los muñequitos de Bob Bunny que le dan mucho tiro y sale el agua por toda parte. Sí, porque no, lo que sucede es que muchos dicen que lo que ellos le están sacando la parte de la solución salina que el doctor le puso. Pero y entonces cuando a ti te enfermas, que te llevan a la clínica, que te ponen una solución salina, o yo, otra persona. Otra persona. Vamos a poner a otro individuo. Otro individuo. Sí. Cuando una persona tiene una situación, una condición de salud, y lo llevan a emergencia, le ponen solución salina. Hay veces han tenido que ponerle hasta 3 juntas porque está deshidratado. Y lo rápido. Que sea. Y rápido. Entonces, ¿qué pasa con esa persona que le pusieron eso? Realmente nuestro cuerpo tiene un sistema. No, y que tiene una capacidad increíble de regenerarse y de saber qué va a hacer con lo que tiene de más. Porque es tanto así, cuando una mujer sale embarazada, ¿por qué hace malestares? Porque el cuerpo está queriendo sacar el producto directamente. Entonces, eso asimismo lo hacen también la parte del cuerpo a la hora de hacer un drenaje linfático específico, que simple y llanamente, la linfa, ¿qué tan profunda puede estar una linfa con relación a la parte de un masaje? Recuerda que todo inicia prácticamente en la piel, la circulación. Entonces la linfa es un masaje tan sutil, no lleva aceites, no lleva nada, es solamente la mano. La mano guiando ese flujo de una manera muy sutil. Es más, la gente se duerme dándole este masaje cuando lo hacemos de manera... ¿Y por qué se desmayan mucho dándole un masaje de drenaje linfático? Es porque lo están haciendo, recuerda que hay una laceración, como dijo Fran, en la piel, y tú estás movilizando, tú estás haciendo muy duro, tú realmente estás haciendo ni siquiera un masaje de reducción, porque ningún masaje debe doler. Sí. Ningún masaje debe de doler. Entonces, una persona que se haga especialista en hacer ese tipo de masaje, ¿cuáles son las capacidades que debe adquirir esa persona, un ejemplo? Porque yo he visto muchas personas que hacen ese tipo de masaje. Entonces, ¿cuáles son los conocimientos previos que tiene que tener para hacer eso correctamente? ¿Qué tiene que saber? Mira, biología, fisiología. Decía, esto de los masajes, no lo escribí yo, no lo escribieron gente de ahora. El masaje comienza 800 años antes de Cristo, con los chinos, con los hindúes, con toda esa gente de allá. Pero más aún, están los médicos de Grecia, de la antigua Grecia, Heródoto, Hipócrates. Hipócrates describe la linfa como sangre blanca. Wow. Está Galeno, que le da continuidad a la parte que hizo Hipócrates. Y así hay un sinnúmero. Cada vez que se ha hablado de masaje y se habla de la evolución y de la teoría del masaje, es por los médicos que viene dado. Pueden buscar la historia del masaje y ahí lo van a encontrar todo. No estamos inventando nada. Y ellos dicen que la parte más importante que debe de tener una persona, un profesional del masaje, que realmente le han buscado como que sus 100 nombres, no señores, somos profesionales del masaje, es la anatomía y la fisiología. Tenemos que saber anatomía y fisiología.
No podemos saber solamente anatomía porque la anatomía me dice dónde está. Pero la fisiología me dice, por ejemplo, que si yo voy a dar un masaje de las manos, no lo puedo dar como cuando no hacen el manicure, por ejemplo, o el pedicure, que lo hacen hacia abajo. ¿Por qué? Porque voy a afectar la fisiología de las venas. Las venas trabajan con válvulas, y van de manera ascendente. Entonces, cuando yo lo hago inverso, ¿qué yo estoy haciendo? Paralizando el flujo. ¿Me entiendes? Entonces, hasta para ponernos una crema, tenemos que colocar la crema hacia arriba. Vamos a colocar en las piernas hacia arriba. Y vamos a favorecer ese retorno Todo tiene que ser venoso. hacia arriba. Todo tiene que ser hacia el Hacia el corazón. corazón. Hacia el corazón. Entonces, no sé si te contesté la pregunta, pero la parte básica, fundamental es saber anatomía y fisiología. El masaje interactúa con todos nuestros órganos y sistemas, recuerda que la piel es el órgano más grande, pero también es uno de los más complejos por su interacción que tiene. Por ejemplo, la piel trabaja con el riñón, coayuda al riñón en su función de excreción, pero también trabaja con el sistema nervioso, porque también ahí están todas las terminaciones nerviosas, Kraus, Pacini, Ruffini, Messier, están las células de Merkel, o sea, todo. Ahora, el sistema linfático también están ahí las células de Langerhans. ¿Y por qué se está produciendo hoy en día tanta fibrosis? Realmente la fibrosis viene dada por eso, por esa manipulación que viene, otra cosa, que vienen y, por ejemplo, en la parte de la espalda, comienzan como desde las dorsales hacia lumbales. El sistema linfático no se comporta así. Hay unas cadenas ganglionares específicas que están en la ingle, que están en las axilas y que están a nivel de supra y subclaviculares. Entonces, nosotros tenemos que trabajar sí o sí supra y subclaviculares, porque ¿qué hay aquí? Ahí están el conducto el gran conducto linfático torácico izquierdo y el conducto linfático derecho. El conducto linfático derecho drena todo lo que es el hemitórax derecho y la hemicara derecha y el brazo derecho. Pero el conducto torácico izquierdo drena todo lo de miembros inferiores, hemitórax izquierdo y hemicara izquierda. Por eso es que se les recomienda a las personas, si se van a acostar de lado, preferiblemente que sea del lado izquierdo. Del corazón. Del corazón. Entonces, vista esta parte, tenemos que ver que nosotros trabajamos con esos colectores linfáticos, tenemos precolectores. ¿Cuáles son los precolectores? Los que están en hueco popliteo, los que están en la cara interna del cono. El hueco popliteo que usted dice está detrás de las rodillas. Detrás de las rodillas. Exacto. Exactamente. Okay. Tenemos los precolectores preauriculares, retroauriculares, y aquí en el occipital, en la partecita como prominente que tiene hacia parte externa, también ahí tenemos una ramilletico de ganglio. Entonces, importante saber. Mi amigo salió. Salió el amigo de Fran a saludarlo. Que esos colectores que tenemos, inguinales, axilares y a nivel de clavícula, esos colectores son los que van o principalmente los axilares y los inguinales, van a interactuar con lo que es el sistema linfático profundo, con el bolo alimenticio, pasa cisterna de Pequet, ese gran río que afluye hacia los conductos linfáticos ya izquierdo y derecho, y allí es donde el cuerpo decide qué se queda, qué necesita para seguirse recuperando, qué necesita excretar hacia afuera, y lo que se necesita ser excretado va a ser excretado por vía urinaria, por heces fecales y sudor. Okay. Y lo que tenga que retornar, él mismo lo retorna de nuevo, porque él es un filtro. Él es un filtro. Esas cadenas ganglionares están para filtrar, para ver qué agente enemigo, qué virus, qué bacteria,
todo lo que hay ahí, y Él es que lo va a depurar. Entonces, por eso es tan vital que volvamos un poquito a la anatomía y la fisiología y que le demos la oportunidad al cuerpo en un postquirúrgico. Mira, la recuperación, y no te estoy hablando de algo que yo desconozco. No, Estoy hablando bueno, de algo que yo, bueno, que sí, yo conozco. De eso tengo mucho conocimiento de que sí lo tiene. Porque hablar de todo eso ahora mismo y hablar de la fisionomía y hablar de así, con esa certeza y también con esa soltura, al mismo tiempo explicando, creo que tenemos que tener algún tipo de conocimiento, Efraín. Y con medición, muchas personas, he sabido de muchas personas que hacen procedimientos postquirúrgicos, que a veces uno le hace la salvedad de que, bueno, mira, con lo poco que yo sé, y a veces se ponen que no, que ellos han hecho eso todo el tiempo así. Bueno, oye, no tanto eso, sino, mira, hay de los temas que a veces uno quiere explicarle algo a cierta persona, tiene que ser muy de uno hoy en día. Porque con todas estas informaciones y toda esta parte de mala información que tenemos hoy en día, navegando, y cuando te digo navegando, es que están tomando clases con una mala información. No tan solo de postquirúrgico, de todo. Y uno se da cuenta simple y llanamente en protocolos básicos. En un floreo, ¿cómo yo voy a hacer un floreo para hacer una limpieza facial? Tú le dices a cualquiera de esa persona que nos lo dicen los libros básicos de cosmetología. ¿Cómo tú debes hacer el floreo para hacer una limpieza facial? ¿Cómo yo debo de hacer un elongamiento facial para hacer un rejuvenecimiento? Si estoy trabajando en rejuvenecimiento, ¿cómo yo debo de hacer una parte de activación de la linfa, pero al mismo tiempo trabajar para cuando hay un proceso de envejecimiento cutáneo, que necesitamos activar toda esa parte de la piel? No te lo saben hacer. entonces, la cosa es que yo he observado que lo que pasa es que muchas personas siempre tienen miedo al cambio. Entonces, han hecho un trabajo erróneo y han tenido suerte, que no han tenido complicaciones, pero no aceptan que posiblemente haya más informaciones para que lo hagan mejor. Hagan correcciones. Lo que sucede con eso, Frank, ¿cómo yo sé que no estoy cometiendo errores si no tengo ¿cómo te digo? Si yo no tengo la educación para eso? ¿Tú estás entendiendo? Yo saber si estoy haciendo bien o estoy haciendo mal. Porque por eso le pregunté a la profesora ahora mismo. ¿Por qué hay tanta fibrosis hoy en día? Eso antes no se veía, señores. Tú ves el 80% de las mujeres. Y otra cosa también, que dicen muchas personas, que la fibrosis ellos lo quitan con masaje. Una fibrosis. Y estamos hablando que una fibrosis, ¿qué es? Un endurecimiento Pero no tanto eso, sino hay que reacomodar nuevamente ese músculo. ¿Y tú crees que tú dándole masaje tú vas a reacomodar ese músculo? Realmente ahí lo que se da es ese acúmulo de esa parte, es una mala cicatrización también que ha habido claro. ahí. Y saber, señores, en esto también tienen mucha parte que ver los médicos. ¿Por qué los médicos? Porque si, por ejemplo, va una persona donde mí a hacerse un postquirúrgico y yo le hago el postquirúrgico real, el que lleva, ellos le van a decir, no, si no te hace duro, si no te está sacando el líquido, o la gente le va a decir, pero ella no me hace tan duro, yo no siento como si me estuviera haciendo nada. No, pero ve entonces a otro sitio. No, señores, tenemos que tener el conocimiento de que trabajamos es directamente con la matriz extracelular, que la linfa con la que trabajamos es periférica, no es la profunda. Sí que se ve cuando las personas, por ejemplo, hay personas que le hacen una abdominoplastía y tú le ves el abultamiento en el abdomen alto. ¿Por qué? Porque cuando drenaron, todo lo llevaron y son las personas que generalmente se van a sentir que están siempre llenas, que se sofocan más, que esta parte del abdomen alto le molesta un poco, o también cuando hacen el postquirúrgico que están drenando todo hacia la ingle, por ejemplo, que tienen una abdominoplastía que el ombligo generalmente se le infecta más, que la cicatriz le tarda más en recuperarse, que a veces se infecta, que a veces
¿Por qué? Porque esos líquidos que se están llevando hacia la ingle, vamos a imaginar el posquirúrgico de una abdominoplastía, si yo dreno hacia la ingle, lo que está conectado con la axila, entonces ¿qué yo voy a lograr? Sí, Porque pero- todo esto tiene Sí. tiene sus vías. Claro, pero la mayoría de las veces donde se hace o es un tipo de hernia o lo que hace por lo regular el bulto que usted estaba diciendo en la parte superior del abdomen, muchas veces también usted sabe que por el volumen que tenían, la parte de todo lo que tiene que ver con el abdomen se abre. Ellos vuelven otra vez y unen esos layers nuevamente. ¿Y qué sucede? Si esos layers por lo regular que están cosidos, se hizo una manipulación fuerte, También pueden romperse y eso me hace el embultamiento hacia adentro o hacia afuera. Va a depender mucho. La técnica del médico. Pero entonces eso puede traer problemas de dolor. Totalmente, la molestia está y hay que volver otra vez a hacer la parte de entrar. El médico tiene que volver otra vez a abrir a esa paciente, volver otra vez y coser hacia allá de nuevo. Otra parte que tú ves también, y escúchame que te interrumpa, es que las personas se quedan como grandes de aquí, como se quedan como... Levantadores de peso. Ay, sí, pero eso es la forma androide. Más ancha en la parte pectoral. Y es porque realmente no se abren los ganglios axilares y no están llevando los líquidos de una manera correcta. Exactamente. Bueno, hoy en la mañana estaba acá con una persona y le dije que a ella le pasó eso. Cuando le hicieron el postquirúrgico no se abrieron bien los ganglios y quedó así, en esa parte androide. Entonces, eso Bravo le dice. exacto. Entonces muchas personas piensan solamente que la cirugía es lo importante, que ya eso de hacer el postquirúrgico, eso es... Y que a veces no quieren pagarle bien el postquirúrgico. Señores, el postquirúrgico hay que pagarlo muy bien. Cóbrenlo, señores. Que ustedes están haciendo una obra de arte haciendo un postquirúrgico, porque ustedes son la segunda mano en hacer esa lipoescultura o en hacer esa parte de esa cirugía. O como yo digo, el médico lo que hace es una cerámica en bruto. Él tiene una idea, le dio una forma, pero el que va a pulir, el que va a lograr que esa silueta que el médico se imaginó quede como tiene que quedar, sin una fibrosis, sin un grumo, que tenga una recuperación correcta, que la recuperación sea lo menos traumática posible, está en las manos del profesional, del posquirúrgico, del masaje. Perfecto. Entonces, hemos querido en este podcast llevar un poquito de luz, arrojar un poquito de inquietud a nuestros colegas, compañeros del trabajo, porque realmente es un poquito cuesta arriba. A veces cuando estamos dando clase en la universidad o donde damos los postquirúrgicos y la gente ve el cambio y dice, pero profe, ¿pero por qué? Pero yo veo, mira, porque lo hacemos un lado sí, un lado no, sí. Y se ve la silueta y se ve la pierna recogida y dicen, pero ¿y entonces por qué lo están haciendo de la otra manera? Y es realmente... No lo hacemos con ningún ego, no lo hacemos con ningún deseo de hacer daño, de crear controversia. Lo hacemos con el deseo y el respeto que le tenemos a la profesión, a esta profesión de la cual hemos tenido el sustento. Totalmente. Que toda la vida nos han pagado, que hemos recibido una gratificación por hacer lo que nos gusta. Eso es así. Bueno, señores, este tema es muy amplio, y además muy acogedor directamente en la parte de hablar de un postquirúrgico, pero ya se nos fue el tiempo también. Señores, recuerden darle me gusta, compartan este video para esta información precisa que ha dado aquí la profesora Evelyn González, sea también de un poquito de ayuda para otro ser humano también que esté en esta área hermosa y en esta profesión que nosotros tenemos, porque es una profesión, ¿bien? Recuerden eso. Denle me gusta, suscríbanse en el canal Hispano Espantepreneur, Supermercado de la Estética, es nuestro patrocinador oficial. Recuerden AB Skin Institute, la educación es lo primero. Señores, seguimos en otro podcast para la próxima.